Орто туруу дойду уйгулаах уутунан утахтанан, балыгынан бултунан аһылыктанан, уу харахтаах, улаан ньуурдаах, урааҥхай саха буоллахпыт. Уу иччитэ эмиэ тыа иччитин курдук булт тэрилэ ыраас буоларын сөбүлүүр. Ол иһин муҥханы, илими, тууну, ардьааҕы түһэриэх иннинэ саха сиэрин тутуһан тулалыыр эйгэни балыктыыр күөлбүтүн эбэбитин алҕаан, буруоннан арчылаан ыраастыыллар. Муҥхалааһын сахаларга былыр-былыргаттан быстыбакка кэлбит үтүө үгэс. Муҥха сахаларга ыһыахха дьүөрэлээх биир улахан түһүлгэ түмсүүтэ буолар. Ыраах-чугас сирдэттэн ыҥырсан бултуйаары кэлэллэрэ. Муҥхалааһын өбүгэ саҕаттан күүһү-кыаҕы, өйү-санааны түмэр, тулууру, күүһү, сатабылы эрэйэр. Дороолорун бүгүн бу Нөмүгү нэһилиэгэр муҥхалыы сылдьабыт ходуһаҕа Сатаҕа диэн күөлгэ көрүргүдү бу бу нарыһыттарга анаан анньа сылдьабыт суоллуу сылдьабыт уже сотору муҥхабыт түһүө ол иһин бу билигин мантан маннык балыгы куоппут балыгы ол диэки үүрэн барабыт онно бу бэлэмниибит нарыһыттарбытыгар Дорооболорун, бу Сатаҕай күөлгэ кэлэммит муҥхалаары сылдьабыт. Бу билигин бу ныры тугун бэлэмнии сылдьабыт. Хайаҕастарын, ол талахтарын бартын астыбыт. Билигин сотору муҥхабыт түһүөҕэ. Муҥхабыт түспүтүгэр дьэ хаамыы үлэбит саҕаланыаҕа. Онон бу байанай сыла, оттон байанайбыт тосхойдун. Дьэ, үтүө күннэн бу муҥхаҕа хаһаскыта сылдьаҕытый? Муҥхаҕа мин иккиспин сылдьабын. Бастакыта ханна сылдьыбыккытый? Бастакыбын оттон дойдубар Дьоптоҥҥо көрдүм нэһилиэгэр. Хайатар даҕаны сылдьаҕын манна муҥхаларга. Аха, сылдьан баҕабын. Били хайыы тураҕыный бу? Бу нырыы диэн туох балыгы туһуннарабыт буккуйу муҥха диэки үүрэбит. Э, сөп. Здравствуй, как тебя зовут? Костя? Хахлы дюгун, да? Нет. Который раз ты уже здесь, на мухе? Сколько раз был? Первый раз. Первый раз? Да. А что ты делаешь в данный момент? Шумлю. То есть? Шум навожу. Чтобы рыба проснулась и пошла в сторону мухо, да? Да. Васса диэммин. Э, хантан кэллигитий? Куораттан Дьокуускайта. Дьоллоох Дьокуускай куораттан тиийэн кэллигит. Аха. Хантан билэн кэллигитий манна муха буолар диэн? Бу дьүөгэм ыҥырыытынан кэллим. Ээ, диэ, төһө астына сылдьаҕыт? Үчүгэй баҕайы, аха. Билигин бу хайыы тураргын билэҕин Бу балык уһуннарар. Ээ, все хорошо. Ата үйэҕэр хаста сылдьыбыккыный муҥхаҕа? Бастакытын кэллим. Бу аан бастакыгын кэллин, дьэ хахылыы таҥастаах сиэр туому тутулан баратын. Алгыстанан иҥиннэ. Сахалыы таҥас кэтэн бу балык уһуннара турабын. Үчүгэй да то, как ощущение диэбиккэ дылы. Эха. Нөмүгүттэн Анна Николаевна. Анна Николаевна муҥхаҕа төһө сылдьааччыгыный? Бу иккис сылдьыым. Бу иккис эрэ хырыым буолар. Хайдаҕый туох үчүгэй дии санаатын да хайдаҕый? Оттон үчүгэй. Наачы, били хайыы тураҕын в данный момент? Балык куоттара турабын. Ээ диэб, ол аата билигин манна балыгы уһугуннаран куоттараҕын, ол аата кини уһуктан ол диэки бара, уонна муҥхаҕа түбэһиэхтээх диэн да? Аха. Бастакы ыҥырыттым, оннуттан бу дойдубар кэлэн хаҥа сылдьа хатыһычым. Төһө үчүгэй дии санаатын, өссө, өссө да кэлиэн да муҥхаларга. Кэлэн була, олох үчүгэйбит. Тэрээһин үчүгэй, киһи бөҕөтө. Барыта үчүгэйдик ааһа турар. Байанай бэссэрэ буолла, өссө үчүгэй буолуо этэ.